Napasa iti may sa kalalaki, iti mismo asango, iti pagtaingan na. Ken nadigos iti bukod na adara, kalpasan nga napaltugan ti improvised shotgun, nga nakatiruan iti rusok na. Iti biktima ket naamuan itinagan, a Wilmer Aganon. Wenno mas amamo itinagan nga pil, 30 ket 3 ti tawen na. Nga agdayet iti sitio, Kagitaran, Barangay San Julian Norte, Syudad Tibigan. Gapuanan iti kinalibtak dagiti kaming iti Philippine National Police iti natakamat nga syudad. Ket naamuan nga insigida iti nagbalin nga sospek amanagan iti Joel Aganon kasinsin mismo iti biktima ken karuba na. Segun ti investigasyon dagiti kaming iti scene of the crime operative ket nakarekobreda iti duha kapsula iti 12 gauge iti bulsa iti biktima. Maysa iti tiro iti bagi ni Wilmer. Dati agalas 9 nga dati report nga natanggap ni Jay Station nga da allegedly nga napaltugan kay didimanon kami ito kay nakita mo ten detoy agnagan Wilmer Aganon nga inatay to nakaida ket base ti pinagkandak mit investigation kadag iti witnesses tinaudi nga kapatpatangkan na degi ni Joel Aganon kasinsin namot lang idi 8:30 nagpatpatang dapay lang kano tapos ang dami nangigdang ang putukan sigod nga pinalap mi naalam ni Joel ket initially dami tinaibaga na nga pa naibakal na di paltog kano di jayan ti ba so nga madama nga birbirukan pa lang kadag ito. Segun ken di suspect nga ni Aganon dito nga mismo nga lugar iti nangibelengan na iti papapati nga naaramat nga armas kapaltog. Nga maging ganay tanga gundaway saan pa nabirukan digiti barangay officials tanod ken digiti kaming iti kapulisan. Pinasinggitan pa iti natakamat ng opisyal nga considered solved dito nga kason. Gapuanan ta nakimeg kay napagamuan nga insigida iti suspect. Resolved ta naala tayo ni pa. Suspect nga aming ebidensya tayo is circumstantial pa lang. Tawan ti direkta nga itutulukan niya ng isunat ti involved. Iti pinagpatang iti press corps ken ni Barangay Captain Restituto Arsena nakaro nga agsao kang ronaan no addaan iti impluwensya iti arak. So titan nga adalat ta makagura ken kuana. Pagmitamo ta di may tutulong nga suspect mismo nga kasinsin naman. Diyan mong adda sosida tawag miti may day yung umang kanya ng barangay council aw miti may yung umang daso nga tamo agi awan eksklusibo met kinakapatpatang iti may tutudong nga suspect ngem kinid daw na nga saan nga may pakita iti katatao na ket amin nga saludsod ket dagitoy man iti nakunana maipapan iti may pagpabasol ken kuana minsan di na may kami ket ti ba pagbagami kay ado nga pagbaga kay di na may dati nga nalokoy ito na. Kaya kado nga kung kanya lagi katuwa na pag ko binagaan na tayo isa pa so metati gapo na nga pa nagre-real nyo? So peke ito muna nga mga sokat niya ako no ti kwa so may panggap alagay kuami napasama at nakarod iti kustodiya iti PNP Bigan City iti suspect ani Joel Aganon isagsagana nga rod iti natakamat ng istasyon dagiti kasapulan tapno maikaso iti nagbasolan iti suspect ken maipalagip nga napasamak iti pambaltog ken ti biktima itay bigat may kadwa nga aldaw iti daytoy nga bulan. Ryan Pardo, Core TV News.